ariko kandi kigiramwe ingorane nyinshi igihe cyose mutaramwika turi mu tuzi ariko ndashima Imana ko Imana yamfashe ngataramana namwe. Imana yacu ihabwa icubahiro. Amen. Imana ishimwe kandi ku magambo y'Imana tumaze iminsi twumvira hano. Ndayashima cyane guhera kuri simvuze guhera kuri uwo, reka mvuge ubu aba bakurikirana batatu, umupapa wigishije iby'imiryango na Pasiteri Ruganza n'uyu mukozi w'Imana wigishije none. Ni ukuri nafashijwe cyane, nasubiye kandi no munsi kunguka imbaraga zo guterana. Ndashima Imana cyane. Amen. Ndashima Imana. Hari umumama umwe wavuze ngo ashimye Imana kuko ubwoko bwacu basigaye batanga ubuhamya. Ni ukuri kandi naje narabishimye pe. Imana yo mu ijuru wacu babonaga ko gutanga ubuhamya ariko gukoza isoni, ariko kuvuga ibintu zose, ariko Imana yo mu ijuru ishimwe ko dusigaye tuvuga imirimo y'Imana. Amen. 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 Ndashima Imana kandi ko abahaye baca mu bibazo byose Imana ari ukubaremera. Imana izidandaza amashimwe, Imana izidandaza amateka pe. Amen. Amen. Ni ukuri kabisa. Imana izayiremera amashimwe abanyamerika bazavuga ngo from nowhere. Ubitagira aho biturutse Imana igapfa. Imana igapfa kuyaturukisha ahantu tutazi tudasobanukiwe. Iyo umuntu atekereza, hari umuntu atekereza ukumva bariko bavuga bari mu mbohe, nkumva hari umumama urya mama yaraza ari mu gusa nkaho yatambamye hano muhogo bintu namutekereza nkumva simbizi ariko Imana yo mu ijuru iri kwiramuremera amashimwe tazoca kuri aya masengesho. Imana ishimwe. Haleluya. Namaze kugera hano muri Amerika ngo ninjire mu kanisa nagiyemo rya kabiri, nsanga hamanitsemo amadarapo y'isi yose. Ndavuga ngo ngwere ko hari abera bari ko basenga. Imana yo mu ijuru ishimwe. Imana kandi mu basirikari Imana izirwanisha. Ndashimiye Imana ko mu buhamya bwa Rubeni, Pasiteri Rubeni, twumvishe kuko Imana yarwanishije n'imbwa nazo ikazigira abasirikari. Kuri bantu b'Imana nta kintu cyose kibaho ku isi kitagira ibiryo n'ibiryo byo kwizera no kwibuka. Nibyo biryo bizabigaburira kwizera. Uza wibuka. Nza nibuka nageze hano muri kino gihugu bari baravuze ngo ndikimuga sinzokora kubera amarira na depression n'ifaranga z'ubumuga, ariko umunsi umwe ndibuka Imana aho yankuye, mbwira Satani ngo siku ntuzuruka. Guhera uwo munsi mara amezi 5 nza ngenda kazana ibinini, nazaga nkwe ibinini byuzuye agashambagara bidafite umubari. Ndabyibuha ngera ibiro 218. Ndavuga ndapfuye ngo mare nibuka aho Imana yankuye. Mvuga ngo Mana, guhera uyu munsi sinzosubira gukoza ikinini cyanje mu kanwa. Ni ukuri Imana irankiza, nabaye umuntu ndasura ndakora. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ihimbazwe ni ukuri. N'abari abana banje nababwiye ngo bari baravuze ngo ni ibimuga, bari ifaranga z'ubumuga, ariko ubu nyine harimo abanerse b'abaganga. Amen. Imana yacu bene data ni ukuri dufite Imana ifatika kandi twumva tunezerewe kuko ariyo data, aribwo buhungiro bwacu. Hazi y'indirimbo mu Giswahili 147 ivuga ngo Mwenyezi Mungu wa zamani zote ni kimbilio la vizazi. Iyo twibutse none mu gitondo nari mpaye nsoma ukuntu Ibrahimu abashitsi bamusuye bahabaje kurimbura Sodoma, ariko yabereye Ibrahimu ubuhungiro, ibera na Lot ubuhungiro. Imana yake muri ibyo bizazi byose muragenda muzumva Karimeli alishinda yule bari, ukumva ngo alikuwa na Daudi vitani. Natwe ikinyejana cya none nubwo amajwi yacu y'abantu bakuze, ariko twumva indirimbo tukumva n'amagambo yayo. Amen. Mwenyezi Mungu wa zamani zote ni kimbilio la vizazi vyote, katika vita anatushindia na kuokoa
watu wake huko. Mfalme kubwa ndiye Mungu, vitani yana tushindia, kwa shangwe kubwa tumsifu na tumwimbie Mungu wetu. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, Karmeli alishinda yule bahari, akasikia ombi la Eliya, katuma moto juu ya sadaka. Mfalme kubwa ndiye Mungu, vitani yana tushindia, kwa shangwe kubwa tumusifu na tumwimbie Mungu wetu. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, akawa naye Dawidi vitani, akitupia jiwe Goliati, shujaa alikufa mara moja. Mfalme kubwa ndiye Mungu, vitani yana tushindia, kwa shangwe kubwa tumsifu na tumwimbie Mungu wetu. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, wa zamani zote, aliokoa watu utumwani, kwa njia kavu katika bahari, wakavukishwa ngambo kwa salama. Mfalme kubwa ndiye Mungu, vitani yana tushindia, kwa shangwe kubwa tumsifu na tumwimbie Mungu wetu. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, mwenye aliongoza watu utumwani, kwa njia kavu katika bahari, wakafikishwa ngambo kwa salama. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, ushenzi wote utashindwa naye, atamseta yule mdanganya shetani chini ya miguu yake. Mfalme kubwa ndiye Mungu, vitani yana tushindia, kwa shangwe kubwa tumsifu na tumwimbie Mungu wetu. Yesu ni banga rihambaye, ni banga rihambaye, kugendana